Jörðin heimili okkar og eini hnötturinn í alheiminum sem við vitum með fullvissu að geymi líf. Hér finnast örverur, frumverur, plöntur, sveppir og dýr. Lofthjúpurinn sem umlykur jörðina heldur á okkur hita og verndar okkur gegn skaðlegum geislum. Meðalhiti jarðar 15 gráður á Celsius. Þetta hitastig hentar okkur vel og ákveðnum efnum í lofthjúpnum að þakka. Þessi efni kallast gróðurhúsalofttegundir og þeim tilheyra meðal annars koltvíoxíð, metan og vatnsgufa. Gróðurhúsalofttegundirnar gleypa í sig varma og halda hita á jörðinni, líkt og plánetan okkar væri í lopapeysu. Án þeirra væri meðalhitin á jörðinni -18 gráður á Celsius. Þetta kallast gróðurhúsaáhrif. Þau eru náttúrulegt fyrirbæri og án þeirra væri ekki líft á jörðinni. En hvert vandamálið? Á síðustu 100 árum hefur styrkur gróðurhúsalofttegunda í lofthjúpnum aukist mikið vegna athafna mannsins. Þá sérstaklega vegna bruna á kolum, olíu og öðru jarðefna eldsneyti til að framleiða rafmagn og nota í iðnað og samgöngur. Losun metans frá landbúnaði og urðun úrgangs hefur aukist og gróðureyðing veldur minni bindingu koltvíoxíðs í gróðri og jarðvegi. Þetta gerir það að verkum að styrkur gróðurhúsalofttegunda í lofthjúpnum hefur aukist. Lopapeysan hefur þykknað. Frá iðnbyltingunni hefur losun gróðurhúsalofttegunda af mannavöldum gert það að verkum að loftslagið hefur nú þegar hlýnað að meðaltali 1 gráðu á Celsius. Hnattræn hlýnun hefur víðtæk áhrif. Hafís og jöklar bráðna, sjávarborð hækkar, gróður og dýr þurfa að takast á við breytt búsvæði, þurrka, flóð og skógarelda. Heimshöfin sem gleypa í sig koltvíoxíð súrna eins og sódavatn og því má kalla þessar breytingar loftslags hamfarir. En hvað þurfum við að gera? Við þurfum að endurhugsa hvernig við sem mannkyn ætlum að lifa lífinu. Við þurfum að sleppa því sem óþarfi og minnka neyslu, henda minna og sóa minna. Við þurfum að gera minna af því sem veldur mikilli losun gróðurhúsalofttegunda. Það þarf að hætta að nota jarðefnaeldsneyti eins og kol og olíu. Bensín og dísil eru gerð úr olíu. Það þarf að draga úr mengandi iðnaði eins og stóriðju og fyrirtæki þurfa að framleiða mat og vörur á þann hátt að það skaði ekki lofthjúpinn og náttúruna. Mannkynið þarf að ráðast í stórar kerfisbreytingar. Þessar breytingar þurfa að eiga sér stað núna því að við þurfum að snúa við blaðinu á þessum áratug. Og við getum það. Við þekkjum lausnirnar og mannkynið hefur svo sannarlega náð að gera stóra hluti þegar það tekur höndum saman. Fyrir tæpum 40 árum stóðum við frammi fyrir þeirri ógn að það var komið gat á ósonlagið. Ósonlagið svæði í efri hluta lofthjúpsins sem verndar okkur gegn skaðlegum geislum sólarinnar, líkt á sólglerugu. Gatið myndaðist vegna ósoneyðandi efna sem voru notuð í iðnaði eins og freons sem var meira að segja notað í ískápa. Þegar fólki varð þetta ljóst, tóku valdhafar í heiminum sig saman og bönnuðu framleiðslu og notkun margra þessara efna. Alla tíð síðan hefur dregið úr notkun þeirra og gatið hefur minnkað. Þetta sýnir að stjórnvöld og ráðafólk getur breytt stefnu og það þarf að gerast núna. Þó að það sé á ábyrgð þeirra sem ráða í heiminum að leysa þennan stóra vanda sem loftslags hamfarir eru, þá margt sem við sem einstaklingar getum gert til að vera hluti af lausninni. Breyting á okkur eigin lífstíl og neysluvenjum fyrsta skrefið og svo getum við haft áhrif á aðra í kringum okkur. Enginn of smár til að hafa áhrif mikilvæg skilaboð frá Gretu Thunberg. Hún kom af stað stórri alþjóðlegri hreyfingu ungs fólks sem krefst þess að ráðafólk ráðist í alvöru loftslags aðgerðir og hefur þeim tekist að opna augu margra í heiminum. Þegar fólk tekur sig saman getur það skapað mikinn þrýsting á fyrirtæki, stjórnmálafólk og aðra einstaklinga. Í gegnum söguna hefur tekist að gera miklar og mikilvægar breytingar og við getum gert það aftur núna. Því munið, enginn getur allt en allir geta eitthvað. Við getum öll haft áhrif.